Jetzt brauchen mer wieder irgendwie en Schützearsch. Dem do, der is eh schon beschädigt. Den lossen mer mol die Sach auskundschaften. Pass auf, wo war der Hummel? Der war do hinten, gell? Des werd höchstwahrscheinlich net der einzige sei, oder? Oder? Kann ich mir gar net vorstellen. Und auf Panzer werre mer wahrscheinlich aa treffe. Bisher schaut noch gut aus. Fire, fire! Your units are under attack. Jetzt hat's ihn weggehaut. Heckt, der is do hinten. Scheiße, ich weiß gar net, wie viel die sind. Des heißt, die werre do zahlreich drin vorhanden sei. Jetzt, wenn ich einfach mit die Panzer do durchpflüg. Ja, mit die Sherman is es so e Sach, gell? Die haben net so e Durchschlagskraft, ja, mir wart e Jagdpanther, wart mir lieber. Aber da wir die Ami spielen, sind mer net ganz so gut ausgestattet, wo's Panzer angeht. Des is also e gute Frage, pass auf. Hey, der is beschädigt. Da is nämlich des Geschütz kaputt. Jetzt, seht ihr, geht's wieder. Ready, sir. Changing position. So, die stellen mer mol do her. Die geben nämlich uns Rückendeckung. Soldier ready. Rifleman at your service, sir. Genau, do hast, oder? Feuer frei, jawohl. Damit die auf alles schießen, wo's nach Feind ausschaut. Destination clear. Und ich mach jetzt einfach mol Risiko. Heftig. Ich fahr jetzt mol do rein. Am besten do hinten rundum. Your units are under attack. Oh, schön. Open fire. Scheiße, ich seh schon, ja. Des endet in einem Desaster. Scheiße, wie komm ich denn do durch? Die Herrschaften stehen ja überall. Da hinten war der Panzer, hab ich gesehen. Pass auf, des müssen mer so ausnutzen. Bumm, Deckung. As you ordered, sir. Oh, schau hin. Die hauen uns die Hucke voll. It's my duty, sir. Die haben viel größere Reichweiten als wir, gell? Moving out. Your orders, Commander. Wahrscheinlich werd ich gleich wieder lohnen müssen, weil wenn der kaputt is, is des schlecht. Moving to position, Commander. Nein, net ganz. Oder? Rifleman at your service, sir. Des is natürlich bescheuert, gell? Weil die sehen uns immer gleich. Aber wir sehen net. Was, net? Ja, do, ja, do. Und wir haben en guten Schaden genommen, gell? Mit Infanterie, ja, des is aa nix. Weil wenn die getroffen werden von der Artillerie, dann sind se gleich alle fort. Soldier ready. Changing position. Wir müssen uns do echt irgendwie durchtasten. Weil sonst, glaub ich, wären wir net weit kemmen. Wenn wir do rundum fahren, na ja, gut. Uns trifft ja die Artillerie immer. Die schießen ja quer übers Feld rum, gell? Ready, sir. Your units are under attack. Da haben wir wieder einen weggehaut. Und da ist die blöde Artillerie. Ready, sir. It's my duty, sir. Das Blöde is, die haben a größere Reichweiten, gell? Hab ich schon gesagt. Vielleicht. Pass auf, muss ich ausprobieren. Wenn wir weiter vire fahren. Ich weiß nicht, schießen die dann gleich? Ich stell mich mal daher. Pass auf, Reichweiten is daher, wir brauchen's da hinten. Das heißt noch ein Stickel. Im Moment sind wir sicher. Im Moment. Wo war der? Da vorne, oder? War irgendwo. Ich mach mal. Irgendwas wird angezeigt, aber ich seh nix. Your units are under attack. Oh, bumm, Rückzug. Zurück. Zwei Stück. Drei Stück. Ja, ich vermute mal vier oder fünf, oder? Soldier ready. Die waren da drinnen. Scheiße, wie trifft denn die? Und da hinten war ein Panzer, gell, hab ich gesehen. Ein Stück. Wir müssen wieder einen opfern. What now, sir? Ja, es tut mir leid, dass sich das so zieht, aber das hilft ja nix, seht ihr eh. Das ist so bei einem Strategiespiel normal. Da müssen wir eben ein bissel rumtüfteln. Wo ist denn der jetzt? Was? Ah, da ist er. Your orders, Commander. Moving out. Ich schick mal den da viere. Ja, wir müssen mit die Panzer da durch. Ansonsten kriegen wir die Dinger nicht raus, die Hummel. Die sind ja gegen Panzer, sind sie anfällig, aber aus der Entfernung treffen wir sie natürlich nicht. Und die Hummel sind natürlich wieder stark, wenn sie von da hinten viere schießen. Es müsste normal jeder Schuss bei uns gleich sitzen. Your units are under attack. Jawohl. Das war der Stück. Jetzt hoff ich nur, dass es kein Desaster wird. Your units are under attack. Scheiße. Buam, Rückzug. Reinforcements have arrived. Da hammer en Stuck kaputt gemacht. Und unsere Panzer leben noch. Da hammer noch en Hummel. Der Stuck, den kann ma später besitzen. Das is die Frage, hammer en Hummel erwischt? Net, oder? Aber der Angriff war schon mal gar nicht so schlecht. Soldier ready. Müssen wir grad wieder reparieren. Hey, da schau her. Wir haben Verstärkung gekriegt. Ah, grad den Wolverine. Die sind ja nix so besonders, gell? Soldier ready. Rifleman at your service, sir. Aber gut. Von hier. Da sind wir. So, wir haben dreimal Wolverine. Die setzen wir uns auf die 5. Sherman, pass auf. What now, sir? Haben wir auch noch welche gekriegt. Und die setzen wir uns auf die 6 uff. Flammenwerfer. Was steht da hinten noch? Da ist gar nichts drin. Nicht einmal ein Sanitäter. So, was treibt denn der da vorne? Fährt der spazieren oder wie? Rifleman at your service, sir. Ready, sir. Destination clear. So, jetzt bleibt's einmal da, gell? Nicht rumfahren da. Weil da Minen liegen. Soldier ready. Changing position. So, den Schützen schick ich mal da vieri. Ach du Scheiße. Oh, drei Stück. Zwei Stück. Your units are under attack. Pass auf, das hab ich gesehen. Die sitzen da drin. Den haben wir beschädigt, gell? Das war die Kanone. Your units are under attack. Das ist schlecht. Das ist ganz schlecht. As you ordered, sir. Kundschafter. Oh. As you ordered, sir. So, pass auf. Nächster Kandidat. Soldier ready. Destination clear. Ja, das müssen wir Schritt für Schritt machen. Weil überall die StuK rumfahren. Jetzt haben wir zumindest einen erwischt, glaub ich. Zumindest bin ich der Meinung, dass wir den erwischt haben. Ah, da ist er. Aber Moment. Die Besatzung, die wird wahrscheinlich noch irgendwo rumspringen. Destination clear. Tät ich jetzt einfach so sagen. Der ist gut, gell? Schaden 42. Wie viel Schaden macht denn der Sherman? Your orders, Commander. 50, ach, der ist besser. Schaden 60. Ach so, das war die Haubitzen. Un der Wolverine hat aa 60. Ah ja, gut. Ich hätt fast gemeint, dass die e Stuck besser sind als unsere. Changing position. Pass auf, einer is noch hinten. Aber frag mich bloß net wo. Da hinten war Infanterie. Your units are under attack. Sie wieder, gell? Pass auf, Buam, da komm ich gleich hinter. Wir kommen bloß jetzt da net durch. Weil der da steht. Scheiße. Das heißt, wir müssen den fast da nochmal schicken, dass er den holt.